Hello guys, keri pukol gídak dé. Muna bomna. Keri dukoi paison kinma. Keri amu dém dekhai biyé baru. Amu dém gípungge ngo léngkan biyé. Amu kato, asam dubi no bisi. Guni aru kato. Adu kuduk solmanam pidak sidé amsé. Baki oinu kuru daipa idung émda. Sidé kapi, bali muri arak je ammo saipa. Édémpilapé kuduk solma. Kalo lang dé, keri amíng pídung bong baru. Tulu keri amíng dé. Édé ngolukké kaika gawo. Dupag biyén na gíbotong bí. Tulu puru puru pada aipa amu duda. Kapi péglai han péglama han pékal kai baru. Tul tunit barsangkong kangkito. Barsal pukbikol gídak besera ngoluk donam légangé. Danna mae dal tom tak pai bona. Aipo uda amu da kangkito kwa. Udu uda ji. Hulu na ru. Hulu. Olo ko tolap tu ko. Deku uda. Aipo singam baru dodak tu. Tuni tele pak tagla dong. Besera, édé. Yo bilik bidung ku tolokké. Angketo, tolokké yo bilik bidung ku. Ele. Dal dalok tagela. Dekko iko, keri dekko pato. Mangko pato dé. Aru duda kita namno. Tebege, jodong coba coba bom nangkuma. Dor, dor, dor. Mobile on malik kathang. Kathang. Sinara. Sere, anyi pak jorung. Anyi jorung dé. Dé bai bé. Tili bag bina dé. Sai sem noluk komdan, kangkano dagai. Amíng dém kaine, amíng dé sidé, tang kalak dé aija. Itu. Sé amíng dé. Ulu, ai lagil dong. Itu. Aipé tang kala. Sidé. Pégbom dakung. Bompítung kubong, dopopé émna lotpídung. Degato. Nolukké ebar kediai kapé idan edak neman, ngolukké sé kompé eda. Bejapé kediai kamang. Ngoluk píkko amíng odé eda, odokké baki aimai kabin mang. Dé, lukoni mírsí kokki doya. Nonnané kokki nodubdo. Séko sé kedi dodubon, sidongol parspo dodung. Dekko lenkang, yondub dubong. Dopopé baru dé raja. Kabidan bírmé dopodan? Dopo. Dopo amma. Barang mamang mama gel dobolang dé na. Aru dopoda. Dopoda gai. Aru la kola rangku dé. Ngolukké master pélé dé. Ngolukké gangolia pélé dé dé. Ichu, ichu, ichu. Moja.